Hanifa YouTube channel here. Mafuta oyendera ayambanso kusowa mdziko muno. Pali kupanikizika kwa anthu omwe ali ndi galimoto ndi ena oyenda pa msewu mdziko muno, pamene malipoti akuonesa kuti kuyambira Lolemba pa 6 March mchaka cha 2023, mizinda ya Zomba ndi Blantyre anthu akumayima mu mizere italiitali kusaka mafuta oyendera omwe ayamba kusowa mdziko muno. Zomwe zikuchitikazi zikukumbutsa anthu zomwe zinachitika kuyambira pakati pa chaka chatha, pomwe anthu ankagona kumalo omwetsera mafuta mdziko muno kamba kakuti mafutawo anasoweratu nthawiyo. Kusowa kwa mafutaku, makamaka kwa petrol, kunayamba masabata awiri apitawo mu boma la Blantyre, Zomba, Ntcheu, Mangochi ndi Dedza, pomwe malo ambiri omwetsera mafutawa amakhala mafuta ochepa kwambiri. Pofika kumapeto kwa sabata yangothayi, kusowaku kwaonekera kwambiri popeza mafuta a mtundu wa petrol anasoweratu m'mizinda ya Zomba ndi Blantyre, pamene akatswiri ena owona za mafuta a mtundu wa petrol mdziko muno ananena kuti mafutawa amasowa kwambiri kamba kakuchuluka kwa galimoto zoyendera mafuta a mtunduwu. Mkulu wa kampani ya Petroleum Importers Limited PIL, a Martin Msimuko, Lolemba anayankhula ndi atolankhani ndipo anakanisisa kuti vutoli kulibeko kuno ku Malawi ndipo kampani yawo ili ndi mafuta okwanira. Atafunsidwa kuti ndi chifukwa chani mafuta a mtundu wa petrol akusowa pa msika, a Msimuko sanayankhulepo kanthu ndipo anangoti omwe akuyenera kuyankhulapo pa nkhaniyi ndi a nthambi ya Malawi Energy Regulatory Authority MERA. Mkulu wofalitsa nkhani ku nthambi ya MERA, a Fitina Khonje, anayankhulanso motsimikizira dziko lino kunena kuti mafutawa alipo kwambiri mdziko muno ndipo ndi okwanira. Iwo akuti anayankhula izi atatsimikiziridwa ndi kampani zogulitsa mafuta mdziko muno kunena kuti mafutawa akadalipo ndipo ndi ochuluka, komwe akusowako apitisako. Iwonso akuti malingana ndi malipoti ena omwe akhala akulandira kuchoka ku kampani zogulitsa mafutazi, pakadali pano m'malo monse momwetsera mafuta mwapita mafuta ochuluka 84%. Komatu malipoti ochoka ku kampani zogulitsa mafutawa mdziko muno monga za Total Energies, Energem, Petroda, Engen ndi zina akuti zinauzidwa kuti zizipatsidwa mafuta ambiri m'mizinda ya mdziko lino osati kumudzi ayi. Kamba ka izi, madera ambiri akumudzi komwe kuli malo omwetsera mafutawa kulibeko mafuta, makamaka a petrol. Chaka chatha dziko lino linakumana ndi vuto lalikulu lakusowa kwa mafuta kamba kakuchepa kwa ndalama zakunja za madola mdziko muno, zomwe zinapangitsa vuto lalikulu monga kukweranso kwa zinthu. Pakadali pano anthu akuopanso kuti vuto ngati lomweli la chaka chathalo likhoza kuyambiranso.